Halo, assalamualaikum teman-teman. Welcome to Alisa Channel. Oke teman-teman, di video kali ini aku akan ngebahas tentang bahan tradisional untuk obat batuk kering dan berdahak nih. Menurut aku ini penting ya teman-teman, karena kita gampang banget terserang batuk ya. Nah, yang pertama ada jahe nih teman-teman ya. Berdasarkan penelitian, jahe memiliki kandungan yang bagus banget untuk antiinflamasi sehingga mengurangi peradangan akibat infeksi. Nah, ada juga yang penelitian mengatakan bahwa kandungan dari jahe itu antibakteri dan antivirus nih. Jadi kita untuk melawan virus, yang mengantisipasi adanya virus, nah kita rutinin minum jahe itu bagus banget teman-teman ya. Nah, kandungan antibakteri dan antivirus ini bisa meningkatkan sistem imun, melawan infeksi dalam saluran pernafasan dan sekaligus mampu mencegah perkembangan virus dan bakteri baru nih. Cara konsumsinya juga gampang ya teman-teman, tinggal digeprek, direbus dan airnya kita minum dengan anget-anget kuku ya. Kalau suka rada panas ya boleh juga supaya lebih menghangatkan tubuh. Ya, murah meriah dan bagus banget tanpa efek samping untuk jangka waktu yang akan datang gitu teman-teman ya. Jahe juga merupakan zat analgesik nih teman-teman, pereda nyeri alami yang dapat memberi efek menghangatkan tubuh. Bagus banget ya teman-teman ya. Sensasi rasa hangatnya mampu melemaskan otot-otot tenggorokan yang menegang. Seperti itu teman-teman. Nah ini bisa untuk batuk berdahak dan batuk kering juga. Ya, jadi semua tipe batuk bisa diatasi dengan jahe ya. Menyembuhkan batuk berdahak dan batuk kering. Selanjutnya ada madu nih teman-teman. Penelitian juga membuktikan kandungan dalam madu efektif menyembuhkan penyakit batuk jika dikonsumsi secara rutin. Dia ada zat analgesiknya juga ya, menghentikan infeksi pada penyakit yang menyebabkan batuk kering atau batuk berdahak. Nah, supaya optimal, madu itu diminumnya sebelum makan ya, dalam keadaan perut kosong, yaitu pagi hari ya teman-teman, supaya maksimal deh kerja si madu ini ya. Karena atau gini teman-teman, bisa dicampur ke dalam susu atau teh herbal ya dengan perasan lemon. Nah, ini lebih enak juga. Ada asamnya, ada manisnya, terus juga bisa pakai jahe nih teman-teman. Ada hangatnya ya, rasa-rasa pedas gitu. Jadi melancarkan pergerakan udara di saluran pernapasan. Jadi nggak gitu-gitu aja minumnya ya, bisa dicampur dikombinasiin sama lemon dan jahe. Seperti itu teman-teman. Nah, selanjutnya nih ada daun mint. Daun mint ya teman-teman pasti tahu kan produk yang rasanya mint, ada pasta gigi, ada teh dan permen ya. Karena sensasi dinginnya itu bagus banget, bikin tubuh kita terasa lebih segar ya teman-teman. Nah, ini juga bisa untuk mengatasi batuk. Gampang banget teman-teman, tinggal direbus atau diseduh dengan air panas. Seperti itu teman-teman. Ini alami banget ya. Karena apa teman-teman? Daun mint ini mengandung mentol yang memiliki sifat antimikroba dan antioksidan serta antiinflamasi ya. Jadi bagus banget untuk meredakan batuk. Seperti itu teman-teman. Kandungan mentolnya juga dalam daun mint ini bisa sebagai analgesik atau pereda nyeri saat batuk ya. Kalau batuk terus kan kita nyeri ya gitu. Nah, ini bisa mengatasinya. Nah, cara bikinnya gampang banget ya. Masukkan beberapa helai daun mint ke dalam air panas lalu tunggu beberapa saat sebelum diminum. Gitu ya teman-teman. Jadi gampang banget bikinnya dan aman banget untuk kesehatan organ kita. Gak ada efek sampingnya seperti obat-obat kimia ya. Kalau kimia kan bisa merusak ginjal ya teman-teman. Teman-teman tahu kan kalau ginjal udah rusak ya bahaya. Selanjutnya ada lemon nih. Sebagai obat batuk, lemon mampu mengurangi radang yang terjadi di bagian tenggorokan. Nah, sekaligus memberikan asupan vitamin C untuk tubuh kita gitu teman-teman ya. Vitamin C berguna untuk meningkatkan daya tahan tubuh dalam membasmi infeksi kuman, termasuk infeksi saluran pernafasan. Seperti itu teman-teman ya. Ramuan obat batuk sederhana dapat dibuat dengan cara mencampurkan 1 sendok teh perasan lemon dengan 1 sendok teh madu. Kemudian minum beberapa kali dalam sehari ya teman-teman. Nah, terus juga bisa dicampurkan dengan lada atau
dan madu ya teman-teman ke dalam perasan lemon itu. Jadi suka-suka teman-teman deh, caranya mau langsung atau mau dicampur itu bebas aja ya. Yang penting kita konsumsi secara rutin gitu ya. Selanjutnya ada kunyit nih teman-teman. Nah, kunyit dipercaya dapat mengurangi gejala batuk terus-menerus, terutama untuk obat batuk kering alami ya. Dalam kunyit terdapat kurkumin yang memiliki sifat anti radang untuk melawan partikel asing penyebab infeksi di saluran pernafasan. Kunyit ini bagus banget manfaatnya ya teman-teman, banyak banget manfaatnya untuk kesehatan tubuh kita. Nah ini salah satunya untuk batuk ya. Batuk gak enak banget ya teman-teman ya. Tapi gini teman-teman, yang perlu teman-teman tahu, habis minum kunyit ya, ramuan kunyit, jangan minum air putih langsung ya teman-teman ya. Karena air putih dapat menghambat kerja senyawa antiinflamasi yang terkandung pada kunyit nih ya. Teman-teman harus tahu ya. Jadi jangan sampai kita minum air putih setelah minum kunyitnya ya. Setelah itu ada bawang putih nih teman-teman. Bawang putih merupakan salah satu obat alami batuk berdahak yang paling mudah diperoleh nih. Sifat antimikrobanya yang terdapat dalam bawang putih mampu menghentikan infeksi atau iritasi yang menimbulkan dahak berlebih nih teman-teman. Bagus banget bawang putih. Oke, selanjutnya ada nanas nih teman-teman. Nah, nanas juga bisa menjadi salah satu obat batuk alami karena mengandung enzim yang dapat membantu meredakan batuk berdahak secara alami. Nah, enzim ini teman-teman ya memiliki sifat antiinflamasi sehingga dapat memecah dahak, menggumpal di bagian tenggorokan dan paru-paru. Wow, keren ya teman-teman. Tapi teman-teman perlu perhatikan nih, kalau lagi minum antibiotik jangan makan nanas ya teman-teman, karena di dalam nanas itu ada enzim yang bisa mengurangi keampuhan obat dalam melawan bakteri. Nah segitu dahsyatnya ya teman-teman buah-buahan. Jadi jadi jangan barengan ya makan minum antibiotik terus makan nanas tuh jangan teman-teman ya, harus ada jedanya lah gitu. Nah itu tadi teman-teman beberapa macam-macam bahan alami ya untuk mengobati batuk. Ada nanas, ada lemon, ada jahe, ada kunyit, ada madu ya teman-teman. Sebelum minum obat kimia-kimia ya, baik banget, alangkah baiknya kita minum yang alami-alami dulu supaya kita juga nggak terkena efek samping yang negatif ya teman-teman untuk kedepannya ya. Jadi yang alami dulu dicoba, dirutinin ya, nggak instan ya, tapi itu lebih baik daripada instan tapi efeknya negatif ke tubuh kita. Oke teman-teman, segitu dulu videonya, semoga bermanfaat. Thanks for watching. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.